Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra 28 di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 28 di mart. E título ta Verifikashon di Realidat. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki Revelashon tres dieskuater te ku bintidos, tambe kuater nuebe te ku diesun, Génesis dos shete, tambe tres ocho te ku dies, Jeremias 31 tres i kuater i Juan diesinku un te ku diesun i Romano ocho nuebe te ku diesun. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. E manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. Buki lès tambe e teksto di memoria i e biaha el wòrdu skohí for di Juan diesinku, nuebe. E ta bisa, Meskos ku mi Tata ta stima mi, asina mi ta stima boso, keda den mi amor. Esei ta e liña kòrá ku ta kore e siman aki, Juan diesinku, nuebe. Kon lo bo deskribí bo relashon aktual ku Dios? E ta vibrante i fuerte? Bo ta pasa tempu invertiendo den e relashon aki, buskando su Palabra inspirá i papiando kuné manera un amigu? Si ta asina, kuantu tempu bo ta dediká hasiendo esaki? Ademas, bo ta sinti obligá pa kompartí ku otro tokante bo relashon ku Dios pasobra e ta e relashon di mas maravioso di bo bida? Òf, en bes di esei, bo relashon ku Dios a mengua ku tempu? E t'ei, sí, i bo a chèk tin biaha, pero pa honesto e no ta asina fuerte mas. Òf, kisas bo ta un kaminda meimei, loke Beibel ta yama lou, Revelashon tres dieseis. Bo a yega di puntra bo mes si angelnan ta pensa dikon nos no ta biba den adorashon di nos Salbador i Redentor ku korasonnan habierto i mentamente ansioso pa hala mas serka di Dios tur dia? Pasobra di bèrdat, un relashon ku Dios ta kambia tur kos tantu aki komo den eternidat. E siman aki, laga nos konsiderá e estado aktual di nos relashon ku Dios i kiko e konseho di Beibel ta pa nos. En bèrdat, nos no por move di kaminda nos ta pa un mihó lugá te ora nos hasi un eksamen honesto di nos realidat i skucha e solushon ku Hesus ta deskribí. Amèn, amèn, ruman. Esaki ta sun djasabra 28 di mart, verifikashon di realidat. Danki ku bo chun ku nos por a studia e promé lès di e siman aki. I m'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, i mi ta verwagt abo tambe ta bai hasi di bo awor. Sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku nos por sali semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos a sigui ku e jeito di tur dia. Keda di chun rumannan, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.